tuqtuukil usilal li Qawa' Dios eerik'in ex tenamit li Qaawa'. Nasaho' sa' linch'ool sa' li jun k'amok a'in xq'axtasinkil eere li xloq'laj chaq'rab' li Qawa' Dios li b'arwan naxk'ut chiqu sa' li Santil Hu, sa' li Malaquias, capítulo 3, versículo 6, ut naxch'olob' chi jo'ka'in, Sa' xk'ab'a' li Dios Awab'ej, li K'ajolb'ej, Loq'laj Santil Musiq'ej. Laa'in li Qaawa' Dios ninpatz' eere, Ma taaruuq tab'i' taarelq'a li k'aru we junaq li winq? Ink'a' raj. A'b'anan laa'ex yookex chi elq'ak chiwu. Ut nekeye, K'aru xqelq'a aawe? chankex. Laa'ex xexelq'aak chiwu xb'aan naq ink'a' chik nekek'e li junjunq sa' xlajeetqil ut ink'a' chik nekek'e leemayej. Hilanqex. K'a'ut naq jo'ka'in naxye li aatin anaqwan? Hermanos y hermanas, naab'al li kristiaan ink'a' nawulak chiru li aatin a'in. Ma ta naq li pastor na'ok xk'eeb'al li tzolok chirix, na'ok chi majewank, na'ok chi tz'eqtaanank ut na'ok xyeeb'al yal re naraj wi'. Chapaq xch'iich' chan naq a'ok. Ani xtenq'ank we laa'in naq xinwakli? Ha, toja' ajwi' li li kawil trab'aaj toja' ajwi' naq nikinwakli chan. Chapaq xch'iich' a'an si naraj tumin. Chan naq a'ok li winq ut li ixq. Pero wan nawaj xyeeb'al chirix aatin a'in. Hermanos, naab'al neke'xye es que a'an junxil xwan chaq, junxil xraqe'. K'a'put naq najye li aatin yal xb'aan naq b'aji' nikinjala, jo'kan naq toj b'aji' nekexinsach. Ma yaal o malaj xjala li Dios? Hermanos, sa' xkutan eb' li apóstol xk'utb'esi li Dios naq toj maji' naraqe' xwankil la chaq'rab' a'in, naq kixk'eheb' chi kamk jun sumal chi kristiaan sa' li kutan a'an. Naq xe'xyal xb'alaq'inkil li Santil Musiq'ej, xe'raj raj xb'alaq'inkil li Dios, xe'xk'oxla xe'xb'alaq'i laj k'anjel chiru li Dios. Pero li Qaawa' kixto'oni li moosb'ej naq kixye naq moko laa'in Ut maa'ani xeb'alaq'i. Xeraj xb'alaq'inkil a'b'an li Santil Musiq'ej xeraj xb'alaq'inkil chan reheb'. Ma wan junaq li amén? Ma toj wankex arin, hermanos? Bueno, wi wankex arin, qak'e junaq li aplauso re naq taa'elq xwara li wan chak'atq. X'ok chi wark. Eso, come on, come on. Kaw, kaw naraj. Gloria a Jesús. Hermanos, Maji' naraqe' xwankilal li aatin a'in. K'a'ut naq nanye naq li maak mas nim sa' li Iglesia? Naab'al ink'a' naraj xb'aanunkil, pero privilegio a'an mas sa nareek'a. B'ichank arin moko mas ch'a'aj ta. Arin naru nakab'icha Que viva el Evangelio, a'an mare naxye malaq na'ok xb'ichankil. Li Santil Musiq'ej na'ek'an, na'ek'an sa' li waam. Pero, hermanos, ink'a' naraj xtojb'al li xdiezmo chiru li Dios. Ink'a' naraj xk'eeb'al xprimicia chiru li Qaawa'. Ink'a' naraj mayejak chiru li Dios. Makach'in xmay nareek'a risinkil pa'yaq sa' li xb'oox. K'a' naraj xk'eeb'al re li Qaawa'? Junes chixjunil. Aka' chi b'ayaq tloq' a'an, chan. Aka' chi b'ayaq tinb'aanu chiru a'in, chan. Pero ink'a' naxk'e reetal b'ar yo chi tz'eqok li winq ut li ixq a'in. Hermanos, naab'al testimonios wan chirix, pero a'b'an wan sut naq ink'a' naqak'e reetal li qaq'usb'al xb'aan li Dios. Arin yo xpatz'b'al li Qaawa'. Ma naru junaq li winq, junaq li ixq taarelq'a li k'aru we? chan li Yos. Napatz'ok li Qaawa'. Ut li sumenk, Maajoq'e raj. Ink'a' naru. K'a'ut? Porque li Yos ink'a' naraj aj elq'. Li Yos ink'a' naraj Maak'a' xna'aj laj elq' sa' choxa. Malaj wan, hermanos? Malaj xyiib' junaq choxa re aj elq' li Dios? Li xna'aj laj elq' li xyiib' li Qaawa' a'an li infierno. Pero sa' choxa maak'a'. K'a'ut naq naqelq'a? K'a'ru xqelq'a? Ma ink'a' tab'i' qe li tumin? Ink'a', hermano, moko qe ta, re li Dios. Li ruchich'och' ma qe? Ink'a'. Laa yu'am maawe? Ink'a'. Chi moko li kamiis wank chiwix a'in moko we ta laa'in. Re li Dios. Re chixjunil. Ma nekepaab' a'in? Ah, ol chanchan naq ink'a' mas nakawaj xpaab'ankil. Wan yoo chi ch'a'ajko'k sa' li hoonal a'in. Ma jo' wi' naq xinchal rab'inkil a laj predicador a'an ch'iilank x'ok wab'i. Majewank xchalk aj e naq teeb'oq. Meek'e xwa. No importa si ink'a' teek'e inwa, pero yo quiero decir la verdad. Yo quiero decirte que te afirmes a Dios. Laa'in nawaj xyeeb'al aawe naq taak'e aawib' chi sum aatin rik'in li Dios, taakanab' relq'ankil rik'in rure li Dios. Ab'i, pero laa'in yookin, hermano. Gloria a Dios, loq'on li Qaawa'. Ut nink'e xsahil aach'ool, porque aawe maawa' we ta chi moko re li jun. Aawe yookat xb'aanunkil. Ab'i, li nawaj xyeeb'al, li tz'aqal yaal, li najb'aanu rik'in li Dios, re ajwi' a'an. Re li junjunq yoo xkawresinkil. Pero eso sí, nawaj xk'utb'esinkil chawu naq yookat chi palto'k chiru li Dios rik'in a'in. K'a'ut? K'aru naxye sa' xtz'aqob' li versículo? K'aru naxye aran? Naq eb' laj Israel xe'xpatz' re li Dios k'aru xoomaakob'k wi', Qaawa', k'a'ut nakaye naq toosuq'iiq? Ma ink'a' tab'i' wanko aawik'in? Ma ink'a' tab'i' laa'o atenamit? chankeb' laj Israel. Li Dios kixye naq ink'a' yookeb' chi wank rik'in li Dios. Maak'a'eb' chik rub'el xwankil li Dios. K'a'ut? Porque ink'a' chik yookeb' xk'eeb'al lix diezmo, chi moko xprimicia, chi moko xdiezmil li rixim, lix trigo, lix wakax, ink'a' chik yookeb' xk'eeb'al. K'a'ut? Xe'xk'oxla naq moko aajel ta ru porque li Dios aj eechal re choxa, aj eechal re chixjunil, ut maak'a' aj e tak'e li qa li qamayej, chankeb'. Xe'xkanab' xk'eeb'al. Jo'kan naq li Dios xye, Suq'inqex xaq wik'in ut laa'in texink'ul. K'a'ut naq toosuq'iiq? K'a'ut? K'aru xyaalal? B'ar tab'i' xoomaakob'k, Qaawa'? Pur wanko aawik'in, yooko chi kultik, yooko chi loq'onink, yooko chi b'ichank, ah, yooko chi k'anjelak, Qaawa', chankeb' laj Israel. Naab'al aj kital aj ye anaqwan. Laa'in yookin chi kab'lak, yookin xk'eeb'al inkutan sa' laak'anjel, Qaawa'. Yookin wachik wi' chi wank cho'q diácono, wankin wachik cho'q jun aj conjunt, Qaawa'. Pero ab'an, wank jun ink'a' yookat, xk'eeb'al la diezmo ut la primicia chiru li Dios. Aran yookat chi maakob' ut jun aj ye aawe, Suq'in chaq wik'in ut laa'in tatink'ul. Hermanos, makach'in xch'a'ajkilal. Makach'in xxiwajelal relq'ankil li k'iru re li Dios. Wan naab'al li ke'xye, K'aru xsik'omeb' aj maak sa' qayanq chan naqa'ok. Re majewank si mas chaab'il li hermaan a'an. Mas chaab'il tz'aqal li qana hermana chi xjayalinkil jun li rach ixqilal li wan b'ayaq sa' li palto'k, li wan b'ayaq sa' li luktaak. Chik sa' yaal naraj risinkil. Elqeb' laj maak, chan. Li wili ink'a' us, chan. Pero ab'an li yo chi jayalink jun ajwi' chi yo chi yook re li jun naq aj maak. Pero li yookat xk'utb'al ut li yookat xk'utb'al wi' wank kaahib' aawik'in yookeb' xyeeb'al jo'kan ajwi' laa'at. Jo'kan ajwi' laa'at. Ili. Uno, dos, tres, cuatro. Yookeb' xyaal aawe naq laa'at ajwi' juntaq'eet. Ut taak'ulub' ajwi' raj elk, pero ink'a' li Dios moko yoo ta chawisinkil. Li Dios ink'a' yoo xyeeb'al naq elen. Laa'at yookat xyeeb'al naq elq laj maak, pero ab'an laa'at ajwi' yookat xyeeb'al naq wankat ajwi' chi sa'. Li k'utuk ink'a' us. Wan naab'al neke'raj raqok aatin, pero ab'an ink'a' neke'reek'a naq chanchan naq toj kaw b'ayaq chi us wank wi' a'an. K'a'ut? A'an li ink'a' naraj xk'eeb'al li k'aru re li Dios. K'aru re li Dios, hermanos. Pues a'an ink'a' yo xpatz'b'al chixjunil laatumin. A'an ink'a' yo xpatz'b'al chixjunil ru laawawimq. A'an ink'a' yo xpatz'b'al chixjunil ral laawakax. Ink'a' yo xpatz'b'al chixjunil laakaxlan. Ink'a' yo xpatz'b'al chixjunil li k'aru wank aawe. Lajeeb' ajwi' sa' xb'een li jun sient yo xpatz'b'al li Yos. Ka'ajwi' a'an. Hermanos, Qayehaq chi yaal chi yaal chi junajwa. K'a'ut naq tento naq taqak'e? Re naq taqapaab' lix chaq'rab' li Dios, re naq tqak'utb'esi naq yaal naq naqara ajwi' li Qaawa' Dios, porque si ink'a' nak'utun, chan ru tixye li Dios naq a'an walal? Naq laj Job kiwank sa' ruuchich'och', naq k'e xch'ool xk'eeb'al li xdiezmo, li xprimicia malaj ut li xmayej chiru li Yos. Ut chiru li Qaawa' kiwulak, nawulak rik'in li Yos. Ut naq xwulak laj tza kixye re, Ma xawil li walal? Laj Job a'an tz'aqal re ru li xpaab'aal ut k'ajo' naq nikinixra chan li Yos. K'e reetal, xikaqo naq wank sa' li xchamal li na'leb'. K'a'ut naq ma maak tab'i' li k'a' tink'e lindiezmo, hermano Juan? Ma wank naq junaq naraj patz'ok we sa' li hoonal a'in? Ut laa'in sa' junpaat tinsume re, Ma maak ut ma ink'a' maak? K'a'ut naq xqaye naq mas nim li maak sa' li iglesia? K'a'ut naq naab'al ch'a'ajkilal sa' li iglesia? K'a'ut naq naab'al Yo chi jeb'e'k xmiembro li Iglesia. K'a'ut naq ink'a' xe'nareek'a xsahil xch'ool li Iglesia? K'a'ut naq maak'a' chik xrusilal li Qaawa'? Jo' naq xatpaab'ank k'ajo' xsahil, k'ajo' xki'il. Nakawaj ta naq nakatpisk'ok jun metro, b'an xsahil aach'ool. Pero xko li kutan. Chanchan naq maak'a' chik xsahil, maak'a' chik xki'il. Ajosq'il chik nachal. Ach'a'ajkilal nachal rik'in li mensaje naq nachal li enseñanza. Awara nachal naq nachal raatin li Dios. Ka'ajwi' li b'ichank a'an si mas sa, pero raatin li Dios elk nakab'aan li xkab'. Malaj ut chik ink'a' nakawaj chalk sa' culto de oración. Ink'a' nakawaj xsik'b'al li Dios. K'a'ut? Porque wankat sa' li paltook, wankat sa' li elq'ak chiru li Dios. Jo'kan naq ink'a' chi nasaho' laach'ool. Wank xyaalal a'in naq laawixaqil sa' sa' kawil aatin chi nakatxsume. Mare sa' japb'il chik re naq nakatxsume. Ut wank sut naq katsume, wank sut ink'a'. Chan taawaj naq sa'alaq xch'ool laawixaqil si yookat chi elq'ak chiru li Yos. Risi li tuqtuukilal. Chan taawaj naq sa' ki'il aatin tatraatina laab'eelom. Si maak'a' chik rosob'tesihom li Yos. K'aru naxye arin? Eb' li neke'relq'a li k'aru re li Yos tz'eqtaananb'ileb' chan. Qué peligro, qué terrible, hermanos, naq li Yos naxye a'in moko naxye ta chi kaman, sino que tz'aqal yaal naq yo xyeeb'al naq li winq li narelq'a li xdiezmo, li xprimicia, li xmayej chiru li Yos. Ink'a' chik naraj k'eeb'al re li Qaawa' tz'eqtaananb'il. Como que no suena muy fuerte. Chanchan ta naq ink'a' mas kaw na'eek'an li aatin tz'eqtaananb'il. Pero ink'a' ninnaw chan ru nakataw ru laa'at. Pero naq sa' li aatin kastiiy chanchan naq mas yib' naxye naq taawab'i ut mas ra naxye naq taawab'i. Pero es lo mismo, juntaq'eet. Sa' jun li kutan jun li ch'ina wiitz'in yo chi hob'ok sa' q'eqchi' ut kixye, K'aru yookat xyeeb'al? Chankeb' re. Ah, es que laa'in sa' kastiiy yookin chi hob'ok, chan. Ink'a' ninyiib' ru sa' kastiiy taawab'i. Entonces, hermanos, wank sut jo'ka'in naqak'ul naq sa' li qaatinob'aal naqab'i tz'eqtaananb'il, pues en fin, ink'a' mas chanchan naq yal ink'a' chik ajb'il. Pero es la misma palabra naxye, malaj li mismo aatin naxye tz'eqtaananb'il. Naxye ink'a' chik ajb'il. Maak'a' chik se' aj, maak'a' chik se' paat, maak'a' chik rilom rik'in. Sa' li kaxlan aatin naxye, maldito sois con maldición. Chanchan naq najten tojo' naq naj naj naq chi roq toj naj iqiqile toj naj najsach chi junajwa. Li yo chi elq'ak chiru li Yos. Jo'kan naq nanye laa'in naq a'an li xnimal ru paltook, li xnimal ru maak. Sa' rilob'aal li Dios, aka' utan nachal li tz'ejok, nachal li yajel, nachal rahil ch'oolej, nachal ch'a'ajkilal, nachal josq'il, nachal majewaak, nachal tz'eqtaanaak, naab'al naab'al nachal. Pero ¿quién tiene la culpa? ¿Dios o nosotros? Ani wan xmaak, ma li Dios malaj ut laa'o. Naq li qach'och' ink'a' chik na'usa li awimq chiru, naqaw li qatul jun kuut ajwi' xlowib'aj xtoonal x'uq'e'. Naqaw li qawimq jones tz'uloch naxo'kanaaq wi', natz'utjin pero maak'a' xjalel. Ani wan wi' ma li ch'och'? Naqaye chi kama'ines ke'xnume' ru li ch'och' chan. A naxq'atikib' asesib'as chaab'il chan ka'kab' xalel li junjunq chi roq li waj laj k'e. Pero anaqwan ink'a' chik naraj, a' chik li aboon naraj. Hermano, moko a' ta li ch'och' wan xmaak. A'an li winq chan. Il sa' li Salmos ma'an naxye. Salmo 107. Il aran k'aru naxye li Salmos qilaq chi junpaat re naq tooxik, re naq wanq ajwi' xyaalal li yooko wi' chi aatinak, moko yal tqab'ay ta qib' xyeeb'al, moko yal tqajayali ta qab'e hermanos. Wi yooko chi aatinak, wi yooko chi xtzolb'al li Raatin li Yos, es porque wank xyaalal, es porque yaal hermanos. Moko naqaj ta naq taachalq li rahil ch'oolej, li rahilal, li yajel, li tz'eqok sa' qab'een, naqaj b'an naq sa qach'ool re naq tqaye naq nim xwankil li Yos, naq laa'o li ralal xk'ajol li Yos. Il naxye 107, versículo 33. Li Qaawa' q'axal nim xwankil sa' xb'een li ruuchich'och', naxk'e chi chaqik li nima' ut eb' li yu'am ha'. Li ch'och' ut li ch'och' li chaab'il na'el awimq chiru, naxsuq'isi chi maak'a' chik na'el chiru. Naxb'aanu chi jo'kan xb'aan li maa'usilal neke'xb'aanu li tenamit. Naxb'aanu chi jo'kan xb'aan ajwi' li qana'leb'. A'b'an li Dios nab'aanunk, a'b'an li Dios na'isin li xq'unal laach'och', li Dios na'isin xchaab'ilal laana'aj. Akawtan najye li winq, jo' li chanchan naq arin k'a' tooruuq chi wank xinqo Petén, toj Petén si naxik. Naq naxyal xq'e chi xik junpak'al, malaj naxye, Mare too'elq arin sa' tiqwal ch'och', mejor tooxik sa' kehil ch'och' aran mas chaab'il echil li awimq yo xk'eeb'al, nachal naxik xsik'b'al bendición, pero chan taawaj, li loor rax yalaq b'ar, ut li so'sol q'eq yalaq b'ar maajun wa traxo'q rix. Jo'kan li winq ut li ixq, media vez tiene la maldición, y donde quiera que vaya, es maldecido por Dios, no por el hombre ni por el evangelista, sino que por la palabra de Dios. Un aplauso fuerte y que se vea que Dios vive. Aleluya. Hermanos, la ina raos in George con sa la iglesia. Naq majiwan chik na en vez de que tixye Yaal ajwi' Qaawa' xoomaakob'k. Hermano, sa' jun li iglesia xinwulak, xe'xye we li qach'och' hermaan maak'a' najk'e. Taakuy taaqamaak, maak'a' tooruuq li qatenq'ankil, taawaj il sa' li qach'och'. Yaal ajwi', junes aq, junes sisb', junes yeyke, junes kab'il pim. Neke'raw li k'al kamik ch'ina chamal natz'utjin maak'a' najk'e ta xsa'. Wan naq wi saak neke'xtaw sa' jun mansaan. Xe'xye, Il hermano, moko yal tqaye ta. Xinpatz'ok re jun ut ma kama'an naq xe'xk'ulun ink'a' b'ihan chan, Hay, na'el li maak'uy, li k'um rub'el li k'al, naab'al b'ihan xchaab'ilal laj k'e. Vaya, xintaw ru li naxye li raatin li Dios. Entonces, kohata li ch'och' hermanos. Wan qapaltil chiru li Dios xinye reheb'. Qayalaq li Qaawa'. A'an li naxye arin, K'ehomaq li junjunq sa' xlajeetqil ut yalomaqin anaqwan, ma ink'a' tinte chaq li ventana re choxa ut tex'osob'tes, chan li Yos. Chi numtajenaq. Aleluya. Hermanos, arin wank jun promesa xb'aan li Yos. Pues wi jo'kan, qilaq b'i' hermanos xinye reheb', laa'in tink'am eeb'e. Tooxik. Ut taaqil li ch'och' a'an ma yaal naq ink'a' us. Xinwulak, nawil jun siir li na'ajej ak xe'xk'at, maak'a' na'el aran taawil li maak'a' neke'raj wi' naqanume' li xam, yamyo nakana. Xinpatz' re li hermaan, k'e wiaq ta re we li ch'och' a'an li xk'at ru. Chap, hermaan, maak'a' na'ok wi' qe a'an, chan. Ma tz'aqal yaal? Ma ink'a' tintoj b'ayaq? Ink'a', chan. Bueno, xin ka'ajwi' xinyok'b'eyaq li che', xinwaw li wawinj aran. Ut xinye, Qaawa', k'utb'esi laaloq'al. Nawaj xk'utb'esinkil tz'aqal chik taak'utunq, ink'a' ye ka'ajwi' tinye, Qaawa'. Si laa'in aj k'anjel chawu, nawaj xyeeb'al re tenamit re naq k'utunq naq yaal li nakaye. Hermanos, re naq ink'a' te'xtitz' chi wab'inkil. Ink'a' ajwi' ye ka'ajwi' lin testimonio tinye aawe. Li xb'aan li Dios ut li yoo xb'aanunkil anaqwan. Toj anaqwan yoo li Dios xb'aanunkil. Sa' li na'ajej a'an xinwan wi' chi k'anjelak. Aran Santa Lucía La Chua, mare inkerab'i resil li na'ajej a'an anaqwan. K'a'ut? Porque rajlal neke'rileb' li kamion aran nujenaq chi ki'il q'een. A'an li awimq xwaw aran. A'an li xink'ut chiruheb'. Hermanos, xwaw li awimq. Naq xchal li awimq, hermanos, chanchan chire ha'. Atawa li ru chi junajwa. Sa' li wiib' tarea xinwaw. Taawajla ru li awimq, hermaan, jarub' wan chankin re laj ilol re. Li ink'a' nikinruhan chi xik mas. Pues us, hermaan, chan. Jarub', jarub' xawajla aran chankin re. Wan 800 chi sandías ninq, chan. Jalan wi' li kok' saaj k'a mas xwajla a'an, chan. Us, hermano. Gloria a Dios. Xinye reheb' li hermanos, anaqwan nawaj teeye we ma yib' ru li ch'och'. Pues ink'a'. Sa' jun li kutan naq xinraqe' chi k'ayink, xwulak laj eechal na'ajej mero. Salso aran, hermaan, xinchal raj aawik'in, chan. Ah, bueno, xinye re. Xinchal xyaal aawe naq taatoj taab'eeq laana'aj xb'aan naq terto yooko xk'eeb'al li ch'och' laa'o, chan. Laa'in ak yookin raj reek'ankil xk'eeb'al junaq 50 quetzal li hermaan. Tatiisi raj re. Ah, bueno, hermano, maak'a' taak'oxla, jawnimal xtojb'al, hermaan, xinye re. Us ta ak xye we naq inmaak'a' na'ok wi', hasta xye we naq chap jo'k'ihal taawaj. Pero wi' ta re xinchap. Pues lajeeb' quetzal tana taatoj li li k'aam porque naab'al tumin xaket sa'. Yaal, hermaan. Ah, eso sea yaal, hermaan, xinye re. Us, hermaan, 20 quetzal xink'e re ut laa'in 50 raj yookin xjayalinkil xk'eeb'al re. Xseeb'a rib' k'a' xk'ul li 50 quetzales. K'e reetal! Xkaw li k'al. Hermanos, ink'a' tatinb'alaq'i, ink'a' tatinb'alaq'i. Mare chanchan xteram atuwan xwulak. Haye' xteram wan wi' chaq li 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 rochel li k'al xb'aan xchamal xk'i. Chi numtajenaq. Li tarea sa'an b'ar wi' kamin sa chamal nak'i li k'al. Li ke'xxok wi' saak ajwi' sa' li jun manzaan. Anaqwan sa' li tarea neke'xxok 6 a 8 sacos por tarea, no por manzana, por tarea. Ut li sandía arin, o sea, sa' li sa' li na'ajej a'an, naq xinwan aran, ink'a' xixtz'aqlok li qaGuatemala xloq'b'al li sandía. K'a'ut? K'a'ut? Ma yaal xye li Dios? Yaal! Yo lo digo que sí porque lo viví. Li yookin xyeeb'al eere moko tik'ti' ta. Arin neke'k'ulun. Xb'aan naq neke'k'ulun tana hoob' ma waqib' li kaarro. Aran neke'chalk chaq maaye ta naq jalan chik na'ajej. Taapatz' re naq te'k'ulunq b'ar neke'xchal? Santa Lucía. Re naq b'an ink'a' chik xe'aw. Ut li chanchan naq xe'ok tana xnimob'resinkileb' rib' ut li Dios timil ok wi' chik chi risinkil. Xinye reheb', si teenimob'resi eerib', wulaj kab'ej texkanaaq jo' naq xexwank un poquito peor. Si ink'a' nekepaab' li naxye li xchaq'rab' li Dios, texkanaaq sa' xutaan. Xnujak aran Petén, xe'wulakeb' Belice, xe'wulakeb' Puerto Barrio, xe'wulak sa' Capital, Cobán, Raxuha', Chisec, xe'wulakeb' xkwent México ut ink'a' chik xe'nujak li bodegas. Maab'ar chik. Laa'in xintz'eqok xb'aan naq maak'a' li hoonal chi xk'ayinkil diez manzanas xink'e li sandía. Ink'a' chik xintaw xkaaril xb'aan naq li junjunq xe'xchap wiib' chi carro, wan xchapok wiib' kamion ut a'an junes a'an xe'ok risinkil ut laa'in xinkana chi maak'a' linkaar. Ink'a' xinruhan xk'ayinkil xnumta. Ut a'an li bendición li naxye li Dios. Ma yaal naq yib' ru li ch'och' anaqwan taawaj ta chik rab'inkil? Jo' nimal li ke'raj ru ta re aran, li b'ar wi' xe'xye li maak'a' na'ok wi'. Anaqwan neke'x neke'rataw xkamsinkileb' rib' chirix xb'aan naq neke'ril naq k'ajo' pe' xchaab'ilal li ch'och'. Pero moko a'an ta li ch'och'. Moko a'an ta, hermanos. A'an li Dios naq narosob'tes. Arin yo xyeeb'al. Si tqelq'a li Dios, wan maldición sa' qab'een. Y es el pecado más grave de todos. K'a'ut naq nanye a'in? K'a'ut naq nanye? Tz'il rix li naxye rix sa' li Santil Hu. Li na'elq'ak yal relq'ankil ras riitz'in, pues, en fin, es condenado. Pero todavía, chanchan ta ka'ajwi' jun tenok ut ka'ajwi' aran xkana naru nayo'la. Pero a'ut arin li narelq'a li Dios, li junjunq sa' xlajeetqil, maldito con maldición. Ab'i, laj ten tojo' naq laj piq se'roq. Reetal naq nasach. K'e reetal a'in, hermanos. Sa' jun li kutan jun li qas qiitz'in Ki'osob'tesiik xb'aan li Dios. Hermanos, li Dios toxb'eeni koxyal. B'eena koxyal naq k'e xb'eenwa re rilb'al ma taak'e. Porque naq maak'a' ajwi' naqaye re Dios, Qaawa' nakawil naq maak'a' ajwi' Qaawa'. Pues aran naqakol qib', pues todavía li Dios naxk'e lix kuyum sa' li qab'e. Pero naq naxk'e chaq, ha, naqanima qib'. Ha. Maawa' laa'in aakomon, q'ol laawix laa'at yal ink'a' nakawaj k'anjelak na'ok majewankil li rech winqilal li rech ixqilal. Wi maak'a' nakayal es porque ink'a' nakawaj wakliik chan re. Pero maajun wa xye way lin diezmo chan nask'am ta laj sa' xartal li Dios. Li yookex felicidades hermano cho'q eere. Pero li ink'a' xiwxiw a'in at b'oor. Wank jun li wechkab'al. Moko xinchalk ta xseraq'inkil wechkab'al. K'ajo' naq nahob'ok chirix li diezmo. K'ajo' naq najmajewaheb' laj paab'anel. Jones tumin, jones tumin li ke'xpatz' chan. Laa'o chan, wank qak'anjel chan, laa'o wank qatumin chan. Linb'eelom laa'in chan naab'al naj b'an ganar chan, pero maajun wa najye wahi' xdiezmo lix b'eelom maajun wa. Pero naq laa'o maak'a' li qak'anjel, hermanos. Mientras que li sumaatin aj b'an ganar 8,000 a 10,000 sa' li po. Y todavía yo chi k'asok. Y todavía naq nachal junaq yajel sa' xb'een li xkok'al. Chi miles naxik kanab'ankil rik'in li doctor. Mientras que laa'o rik'in junaq ch'ina aspirina nakawu li kok'al chiqu. Ya, utan chi miles ut ink'a' nakawu li ch'ina. ¿Cuál es la diferencia? Li ink'a' naqak'e re li Dios de todas maneras doble yo chi elk ut ink'a' naqak'e reetal. Jo'kan naq hermanos, mas ch'ina'us naq tqapaab' li xchaq'rab' li Dios. Nokoo'el rub'el xwankil li tz'eqtaanaak. Nokoo'el rub'el xwankilal li xmajewahom li Dios. Taarosob'tes li qach'och' chan. Trosob'tes li qawinq chan. Trosob'tes li qajunkab'al chan. Tixk'e xsahil qach'ool chan. Ut tixye naq laa'o ralal xk'ajol. ¡Qué privilegio! Hermanos, a'in moko naraj ta raj ye naq yookin ta raj chamajewankil. Chanchan wan jun li foco ut yookin xyeeb'al aawe. Wan li jun le'il. Ma ok aawe chi t'ane'k aran. Chanchan a'an yookin xyeeb'al aawe. Te estoy poniendo una luz para que no vayas a dejar de cumplir con los mandamientos de Dios. Para que cumplas con Dios. Re naq taapaab' chi tz'aqal xb'aanunkil li naraj li Dios. Re utan naq ink'a' taawanq li tz'eqtaanaak sa' aab'een. Rik'in a'in nawaj xchoyb'al li aatinak. Xseraq'inkil aawe. Sa' jun li kutan, jun li qas qiitz'in wan lix wakax. Kixk'e xch'ool chi k'anjelak, pues li Dios kixk'e re. Kixloq' li wakax. Yoo chi paab'ank, hermano pastor, chan. Sa sa' inch'ool sa' li evangelio. Porque li Dios yoo wosob'tesinkil. B'antiox re li Dios, chan li pastor. Pero maajun sut xye hermano pastor wahi' jun li primicia. No, xkomon naraj. Más bien naq b'ak'i li k'aam, li kaqi k'aam chi xja'aj li xkok' wakax re naq ink'a' te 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 sa' chanru xyaal a'an. Ink'a' te'kite'q b'an tiqwal u chan taawab'i. Naq b'ak'i li k'aam chi xja'aj taawab'i li xwakax. Re naq maajun taakamq, re naq junelik yooq chi tamk li xwakax. Pero sa' jun li kutan narileb' laj k'ehonel sa' lix artal li Dios li yookeb' chi diezmik, yookeb' chi xk'eeb'al lix primicia, lix kaxlan, li raaq, yookeb' xk'eeb'al. Ut a'an kixye, Ah, ma xik' naxye li pastor chan, rajlal naraj li primiis chan. Qak'ehaq junaq qaprimiis laa'o chan. Pero maaye naq wakax. Sa' li kutan a'an kiyo'la jun puuk li xmis. Jun puuk li mis kiyo'la. Yo'la ta kaahib'aq li q'eel aj mis. Pero naq ak xe'kok ninqan xye anaqwan tinxik rab'inkil linprimiis chan li rixaqil. Pero por ixaqilb'ej pues hasta raj traj raj tana pero no tiene la voz de mando, sino que siempre la cabeza es el marido. Junes li ixq naroyb'en li k'aru naxye li xjolom li ochoch. Ut li ixqilb'ej xye pues laat yaal aawe. Laa'in tinxik chan. Xap li ch'ina mis kuk sa' li xbools ut xkoho. Hermano pastor, toj q'ela wank sa' li casa pastoral. Xinchalk xkanankil linprimiis, hermano. Amén. Sa' xch'ool li hermano pastor, ilok b'ar b'ak'o li wakax. Nada. B'ar wank li xprimicia. Nada. Hermano, xanchal inch'ool, rochb'een li sumaatin xqak'uub' re tqak'e li qaprimicia. Amén. Us numen chaq, hermano. Tootijoq chirix la primicia. Wahi' laj hermano xe'xb'ot chaq. Naril ch'ina mis. Lix moos li Dios maajun wa tixye ink'a'. Lix moos li Dios tento naq re li Dios tixkanab'. Laj k'anjel chiru li Qaawa' kixye, Qaawa' Dios, osob'tes mis li hermaan. K'e chi tamk lix mis toj reetal te'tamq. Chanchan xch'ool xmoos li Dios kitijok. Pero maajun wa xye osob'tesi k'e mas chi tamk lix wakax kochan ta li pastor porque ni mo moko wakax ta xk'am. Naq kiwulak li kutan, lapso de tiempo, junes ixq'imis ke'yo'la. Xe'wan li ral li mis a'an, xwan ral li mis li xna'eb' li mis a'an. Total que xe'tam, hermano, ut naq xe'ok chi b'atz'unk li xk'iila mis, xe'chal mas aj k'ol mis ut xe'ok chi choqink, chi ch'ich'i'ink sa' li rochoch, neke'pojlok, neke'tenlok, neke'ña'olok aj chik. Ut kixye, Xe'ne'xtuula nawil, chan. Xe'ne'xtuula porque b'ar xe'chal li k'iila mis, chan. Ka'chi neke'xkanab' chi wark. Ut kikoho sa' li xpoter naril pumpu li xwakax kamenaq. Arin nink'e reetal naq anaqwan xine'xtuula, chan. Xkoho rik'in qawa' pastor ut kixye, Hermano pastor, xinchal aawik'in. B'ar usilal tijon chiwix, porque xine'xtuula, chan. K'a'ut? K'are xate'xtuula? Li wakax xe'ok chi kamk, chan. Ut li mis k'ajo' naq xe'ok chi wanumankil, chan. Ink'a' chik nikine'xkanab' chi wank, chi hilank sa' li wochoch. Chi neke'b'ojlok, neke't'enlok chi junajwa chan. Jo'kan naq naye naq xine'xtuula. No, hermano. Moko xate'xtuula ta, chan li pastor. Pero k'a'ut b'i' naq jo'kan naq xe'ok chi kamk linwakax? Twaj raj tinye aawe, pero nink'oxlak xyeeb'al aawe. Naq xrab'i naq traj yehe'q re k'aru xyaalal, kixye, Maw pastor, b'ar usilal kinwe b'i'? B'ar usilal? Pero maare tatch'a'ajko'q, Ink'a', chan. Bueno, jultik aawe naq xak'am chaq jun laa primiis, mis. Hehe', hermaan, chan, yaal a'an, chan. Laa'in xinye re li Dios naq tamres laa mis ut jo'kan naq li Dios tamresi li mis. Ay, hermano pastor, chan. Ma jo'kan, jo'kan. Laa'in xinye re li Dios naq tamres la mis. Pero hermano pastor, k'aru nawaj wi' mis ma teb'intiw tab'i' para que veas k'a'ut naq xak'am chaq primis mis li jo'kan. Wi neke'k'uxe', ma xink'ux la primis laa'in? Ut ma xk'ul li Dios a'an naq nekek'uxla? Ay, hermano pastor, wakax raj pe xink'am chaq jo'kan raj k'ihal wakax anaqwan, pues pa que veas. Wi raj wakax kam, pues wakax raj osob'tesiik wi'. Pero utan, Li wakax xe'ok chi kamk ut li mis xe'tam. Porque li xmoos li Dios tijok ut xtijok. Xye re li Qaawa'. Jo'kan utan, hermanos, hay que tener mucho cuidado. A veces nosotros queremos cumplir con Dios con lo que no sirve. A veces nosotros damos a Dios lo que no sirve. Pero también así Dios nos recompensa. Li winq ut li ixq naraj raj xpaab'ankil li xchaq'rab' li Yos rik'in li ink'a' us, rik'in li maak'a' na'ok wi'. Ab'an, jo'kan ajwi' naqak'ul li reeqaj. Pero ab'an laa'o naqaj raj naq qak'e mis wakax li sutq'i chiqe li Yos. No, hermano, Dios no es loco. Dios es Dios de poder, Dios de misericordia. Él es bueno, Él es justo. ¡Uh, aleluya! Dios es bueno. Pero si nosotros le amamos de corazón, y la otra ya capaz de Dios, hermanos. B'ar wanko li Qaawa'. Maajun wa naqa'el chi us sa' li qanegocio k'a'ut porque yooko relq'ankil li k'aru re li Dios. Yooko, hermanos, chi palto'k sa' rilob'aal li Qaawa' ut junelik najye kiwinqex wik'in ut laa'in texink'ul. Moko se yaal ta naraj aasachb'al. Yaal naq najye naq tz'eqtaananb'il li winq wi ink'a' tyot'e'q xch'ool, wi ink'a' tixjal li xk'a'uxl, wi ink'a' tixtikib' xb'aanunkil li naraj li Dios chi tz'aqal sa' li evangelio. K'oxla chi us k'aru taab'aanu at was wiitz'in, at hermano. Relik chi yaal wi naqaj li qosob'tesinkil, ka'aj chik rik'in li Dios wank li xb'anol la negocio, la trab'aaj, la parcela, la wakax, la wawimq, chixjunil rik'in li Qawa' Dios wank li xb'anol. Jo'kan naq anaqwan nawoyb'eni naq li raatin li Qaawa' Dios xataw ru ut us naq taatikib' xb'aanunkil, xb'aan naq naxye raatin li Qawa' Dios, li ani najnaw ut ink'a' naxb'aanu, toj nim li tojb'amaak sa' xb'een. Jo'kan naq li xtuqtuukil usilal li Qawa' Dios aawik'in, at inloq'laj hermano, xataw ru li raatin li Dios. Ninnaw naq yookat chi reek'ankil li rusilal li Dios chi aatinak sa' laayu'am. Pues kim rik'in li Qaawa', sik' li iglesia, sik' li na'ajej li b'ar wi' taawanq li xkuyb'al xsachb'al aamaak sa' x'artal li Qaawa' Jesukristo. Wan jun li templo aran chak'atq, ayu sa' rochoch li Dios, ayu xooto aawib' sa' rilob'aal li Dios, yeechi'i re li Dios naq taak'e li b'arwan re li Qawa' Dios re naq laataqat jun ralal xk'ajol santil tenamit osob'tesinb'il, laa junkab'al ut chixjunil li k'aru aawe. Li Qaawa' Dios taa'osob'tesinq eere chixjunil xtenamit li Qaawa'. B'antiox eere naq xerab'i raatin li Qawa' Dios re naq tatk'iiq sa' laa paab'aal ut tatruuq chi wulak sa' li santil choxa. B'antiox eere laa'ex naq xeb'aanu, naq xerab'i, naq xetaw ru ut xek'e lee hoonal. B'antiox re li Qaawa' Jesukristo. Rik'in a'in Ninpaab' naq li Dios taak'anjelaq qik'in sa' komonil. Jo'kan taxaq.